angen cael llais pobl ifanc draw dros y gwlad a mae hwn yn siawns da i cael e. Lle gifant fi ar gwasanaeth iechyd sy'n poeni fi? Harry Button ydw i a pleidrais oedran 16 sy'n poeni. A pha dwi a addysg sy'n bwysig i mi? Yn Evans yw fe enw i a ffioed dysgu uchel i fyny brifysgol sy'n poeni. Cyffyn Thomas ydw i ac economi a phlodi yw'r pethau pwysicaf i mi. Rialt Williams ydw i a trafnidiaeth ardaledig sy'n poeni fi. Mae gwasanaeth iechyd, mae'r cyllid sydd yn cael ei roi iddo fe yn cael ei dorri trwy'r amser a mae Cymru fel gwlad yn cael cyllid llai. Mae'r gwasanaethau yn dioddau a maen nhw'n dysgol i gael eu perfformio ar yr un lefel a o'n nhw cyn y toriadau a mae'r rhestr dysgwiliadau sydd yn mynd yn fwy a mae adnoddau ddim ar gael i bobl rhagor. Yn credu bod yn bwysig i pawb cael gweud be maen nhw'n moyn Cymru achos diwedd y dydd dyfodol ni yw e. So yn credu bod e'n bwysig bod ni'n cael barn i'r dros. Blwyddyn nesaf byddwn ni'n edrych am brifysgolion a fi'n gweld bod ffioedd eitha uchel i fi mewn i brifysgolion so mae'r amlwg yn fater sy'n bwysig iawn i fi sy'n mynd i effeithio arna i yn y dyfodol. Fi'n credu bod hyn yn ymharu llawer ar addysg pobl ifanc. Fi'n credu achos mae fe'n atal llawer o bobl rhag fynd i brifysgol. Fel ni'n gwybod mae ffioedd arferol 9,000 y flwyddyn i fynd i brifysgol a fi'n credu bod hwn yn swm enfawr a fi'n credu dyle y swm yma gael ei gostwng yn sylweddol. Mae economi a throdi yn bwysig i mi achos maen nhw'n gyda effaith enfawr a thegwch a gyda sut mae'r byd ni'n gweithio. Mae pawb gyda rhyw fath o... Os oes ddim throdi yn ein gwlad, bydd yna siawns i fawr yn cael bywyd da. Mae trafnidiaeth ardaledig yn poeni fi achos os byddai mae'n mynd i weithio ymhell, mae'r amser mae hynna'n hala yn hir a os nag oes gyda fi car, does dim modd wneud hynny. So byddai'r fel cael bysiau a treniau yn ardaledig yn helpu llawer. Gan bod fi'n gadeirydd y Cyngor Ieuenctid Ceredigion, ges i'r cyfle wedyn i fod ar Senedd Ieuenctid Pryden. Felly ges i fynd i'r Senedd yn Llundain a fe gathon ni, gath pob sir wedyn dros y deunydd llunedig ddod fy ni a dadle. A o'n i'n goffod meddwl wedyn pa bolisi a byddwn ni fel pobl ifanc eisiau cyflawni megis pleidleisio dan 16 oed neu pob cwricwlwm yr ysgol yn cynrychioli mwy o be ni eisiau. Mae wastad wedi bod yn broblem gyda Cymru bod ni'n cael ein categoriddio dan Pryden, felly yn bendant bydde fe'n cael llais i Gymru, bydde hwnna'n rhywbeth bydde o fantes mawr i ni. Wel, mae pobl ifanc Cymru wedi wneud y galwad i ni fel aelodau cynulliad i sefydlu Senedd Ieuenctid. Mae yna fodelau o Senedd Ieuenctid ar draws y byd, ond hyd yn hyn ni heb gael un yng Nghymru. Ac felly mae'r cynulliad cenedlaethol nawr yn unfrydol wedi pleidleisio i sefydlu Senedd Ieuenctid o'r fath. Ac i wneud hynny'n iawn, pobl ifanc ofynodd i ni wneud hynny'n y lle cyntaf, a nawr mae angen i ni fod yn ymgynghori yn siarad gyda pobl ifanc ynglyn â pa fath o Senedd maen nhw'n moyn, pa fath o etholiadau, pa fath o gynrychiolaeth, oedran ac yn y blaen. Felly dyma be ni'n wneud yn Ysgol Bro Pedr heddi yw lansio'r ymgynghoriad yna, siarad yn uniongyrchol gyda pobl ifanc yng Nghymru fel i bod nhw'n dylanwadu ac i bod pwrpas yn lliwio sefydlu'r Senedd Ieuenctid gyntaf ni yma yng Nghymru.